Halo, assalamualaikum guys. Jumpa lagi dengan saya tukang sewa robotik. Kali ini saya merubah penampilan itu guys. Sekarang penampilannya lebih lucu. Saya ini bentuk seperti macam kayak burung guys, kayak Angry Bird. Nah, ini bekas apa parunya ini bekas remote, remote beko guys. Nah, ini bekas roda ini. Dan ininya sama, ini bekas roda juga. Ini parunya ini bekas remote beko-bekoan nih guys. Nah macam ini tuh saya potong. Nah macam ini juga sama, kita ambil potong ininya. Jadi bentuknya seperti ini guys. Jadi pas seperti paru. Penampilannya agak beda, ini agak lumayan lucu. Ini lampunya lumayan bagus juga guys. Tuh di sini di atas ada lampunya juga. Di sininya lampu, jadi kelihatannya lebih lucu gitu. Nah nanti kita akan bikin sayapnya guys. Nah di sini bikin sayapnya macam ini aja dulu untuk sementara. Nah macam ini nanti dia ini bisa mengepak sendiri guys, bisa ini nanti aja, nanti bisa mengepak sendiri. Kita menggunakan sama ini bekas mobil-mobilan juga, gearboxnya atau dinamo nih. Nanti kita akan pasang seperti ini. Nanti macam ini juga nih. Kita lem aja guys. Nah ini lemnya sangat kuat guys, sangat kuat sekali. Kita akan coba ini di dalamnya guys, macam ini.
sambungkan dulu kabelnya. Kita tes dulu. Nah, jadi bisa mengepak sendiri guys. Oke, tinggal satunya lagi guys. Nah, ini bekas robot ini guys. Ya sebenarnya sih buat bekas robot bikin sendiri, tapi ininya kan bekas mobil-mobilan juga. Kita copot dulu. Nah ini, no, ini kabelnya udah pada terlepas semua. Kita solder dulu.
tinggal sebelahnya lagi guys. Berarti di sini penempatan kita gosok biar merekat guys, biar lengket. Kita kasih lubang untuk masukin kabelnya guys. Oke, kita akan tes lagi. Kita tinggal bikin sayapnya guys. Satu lagi sayapnya belum jadi. Kita rapikan dulu ini kabelnya.
sudah cuma modal karpet ini guys, nggak punya modal. Kita akan ukur. Ini seharusnya sih sebelum dipasang harus diukur, cuma berhubung apa jadinya lah, tapi ya insya Allah tidak akan gagal guys.
ini guys. Udah jadi guys, kita coba tes lagi.
Oke, sekarang kita bikin ekornya guys, bikin buntutnya. Nah di sini kira-kira macam kayak gimana ya.
Nah, seperti ini guys. Ya. Ya cukup cantik lah. Jadi penempatannya di sini. Nah udah sekian dulu guys. Karena ini kehabisan lem, jadi nggak bisa berlanjut. Nantikan episode berikutnya guys. Tinggal ini kasih lem aja ini guys. Akan cantik nantinya nih. Nah udah, assalamualaikum guys, bye bye.